Ezalwane igama Ncamiso Hlewu ngizohlabela ingoma lebhale ukuthi ikhwezi yokusa cela uhlabela Welikhwezi lakusasa khanya lapho ebumnyameni bakhanyise abatukileyo badonsele ekukhanyeni welikhwezi lakusasa khanya lapho ebumnyameni bakhanyise abatukile badonsele kukhanyeni namakholwa akhanyiswe Nkosi yeza masinyane soyibona emafini kuyokhanya kudibane bona abantu bokukhanya bayophathwa izandla sayo emanzini nasehlane behambele khaya layo siyobheka eMpumalanga layikhwezi lithibane siboniso sonke sithi Nkosi yeza masinyane welikholwa phuma kubo abomhlaba nako kwabo ungahlaba elinabo enkubeni yabo osathanda ukubabiswe abomhlaba ukuthi mkanye uyisitha sale Nkosi eyobuya masinyane singabanjwa ngakubona nemikhuba eyinkosi sizilungiselusuku lokuhlanga besinkosi makukhishwe insila yonke singashiyi nakuncane sihlukane nabomhlaba Nkosi yeza masinyane masilulekane njalo silungele lonizulu sizigcine othandweni ngoba kunovuso mkhulu badukayo obuyiswa xa sihlala
sihlala sithandane sisilinde sisebenze Nkosi